Cov me hlub txhua leej txhua tus, ntawm no ces yog hnub thib ob na yom, ces peb kawm tag na, ces peb hais tias los tso ib daim duab ua ke na. Ntawm no ces yog peb cov me niam tsev uas txhua leej txhua tus coob coob kawg nkaus li na yom, tshaj 100 li kwv hais tias 50 leej na, coob tiag tiag na. Cov me niam tsev nyob rau peb nab mas coob tiag tiag li, puav leej yog peb cov me niam tsev Hmoob no li xwb mas ntuj zoo siab tiag tiag li os. Peb kawm tag ces peb yuav mus hais tias so thiab yuav mus hais tias thais quần áo, yuav mus dự sinh nhật kws peb tus chủ tịch Vũ Thị Hà Giang na. Thaum no mas lom zem thiab coob tshaj plaws. Thiab qhov txuas ntxiv no ces ntawm no ces yog hnub thib peb ne yom, ces peb twb kawm tag thiab peb twb ký kết hợp đồng nrog rau tias công ty lawv tag lawm no ces huam no peb tias los sawv ua ib pab ib pawg ntawm no na. Cov no puav leej yog cov me niam tsev uas 70 tawm leej, cov me niam tsev nyob rau ntawm kuv pab pawg na. Zoo nkauj thiab ntxi hlub thiab yog ib co me niam tsev uas keej keej kawg nkaus, muaj peev xwm tshaj plaws li na. Thaum peb tso duab no tag lawm no ces peb yuav los hais tias mus uas txais daim ntawv công nhận uas peb twb kawm tag hoob kawm kws muaj txiaj ntsig kawg nkaus no thiab peb yuav rov qab los vaj los tsev lawm li ntawd na. Zoo siab kawg nkaus li cov me hlub txhua leej txhua tus. Leej twg tsis muaj ntsej muaj muag nyob rau ntawm lub me hoob kawm no ces txaus tu siab thiab khuv xim tshaj plaws uas nej yuav tsis paub txog rau peb txoj me kev zoo siab, txoj me kev kaj siab ib zaug li. Các bạn nha, hôm nay là ngày thứ ba và kết thúc buổi khóa game rất là tuyệt vời, rất là sâu sắc luôn các bạn nha. Đó, và các thủ lĩnh đã học xong và đã về rồi. Đây là lên xe hết rồi nha, đủ số lượng rồi nha các bạn ơi. Rất là tuyệt vời luôn. Đó. Rất là cảm ơn các thủ lĩnh đã nhiệt tình cực kỳ để chúng ta tham gia cái buổi game thành công tốt đẹp. Chúc cho các bạn về bùng nổ nhá các chị em ơi. Ai mà sau game không bùng nổ là biến. Tuyệt vời luôn này. Đó, rất là tuyệt vời nha các thủ lĩnh của bên đó chúng ta. Của đội nhóm Thủ Dành cực kỳ năng lượng, cực kỳ tố chất luôn nha. Đó, rất là máu lửa luôn. Chúc các thủ lĩnh chiến mạnh hơn nữa, tăng tốc và trở thành giám đốc của năm 2022 nha. Rất là tuyệt vời luôn này, là đó. Thủ lĩnh Sùng Kim Cúc ở trong đội giải nhất nha các bạn ơi. Thủ lĩnh Sùng Kim Cúc. Zoo siab tiag li. Đây, thủ lĩnh Sùng Kim Cúc ở đội giải nhất nha. Thế là mua quà khâu cho các chị em đây. Trời ơi. Đó, rất là tuyệt vời luôn nha. Cảm ơn thủ lĩnh Sùng Kim Cúc rất là nhiều đây. Nyob zoo na, nyob zoo rau txhua leej txhua tus na yom. No, hnub no twb yog hnub hais tias thib peb rau ntawm hais tias peb lub me hoob kawm na, ces puag ta hais tias peb twb kawm txog rau tav su na yom, ces peb twb kawm tag lawm ces lub sij hawm no twb yog li hais tias peb sib txhais lawm na, ces peb rov qab los txog rau ntawm qhov chaw uas hnub ib peb tuaj na yom. No los ces lub sij hawm no uas peb yuav rov qab mus vaj mus tsev lawm na, peb twb tau kuj kawm tag lawm ces peb yuav nqa lub me laj lim tswv yim uas zoo tshaj plaws no mus qhia rau txhua leej txhua tus. Tseem ceeb tshaj plaws yog peb cov me niam tsev uas tseem ua lub me neej uas txom txom nyem kawg nkaus ib yam li peb cov niam tsev ib txwm yav tas los na yom. Ces hnub no peb yuav hais tias tau rov qab mus vaj mus tsev thiab peb yuav coj lub me laj lim tswv yim no kom mus pab tau coob leej ntau tus dua kom hloov pauv tau lub me neej, kom tsis txhob hais tias txom nyem, kom tsis txhob khib nyiab ib yam yav tas los. Nej paub lawm tias peb cov niam tsev Vaj Nab Nam coob tag npaum no na yom, coob tag npaum no los ua lag luam na yom, thiab muaj qhov neej hloov pauv npaum. Ntawm no na, ntawm no yog peb cov me niam tsev txhua leej txhua tus uas nyob rau peb lub tuam txhab Vaj Nab na yom. Peb twb los tias coob coob kawg nkaus rau ntawm no. Kuv xav hais rau nej txhua leej txhua tus na yom, no ntawm no puav leej yog peb cov me niam tsev Hmoob hlo li xwb. Yog li ntawd hnub no koj yog ib tug me niam tsev na yom, koj yog ib tug me niam tsev koj ho ua lub neej li cas? Hnub no puas yog hais tias tej hnub tshav tshav ntuj no koj tab tom ua mus ua liaj ua teb, koj tab tom hais tias mus hais tias khwv tshaj plaws li nrog hws nyiab, tiam sis cov uas niam tsev nyob rau Vaj Nab ces lawv tab tom mus kawm lub laj lim tswv yim kom coj los pab rau txhua leej txhua tus kom dim rau ntawm tias tej mob tej nkeeg thiab kom lub me neej hloov pauv ib qho zuj zus mus na. Nej na, nej yuav tsum saib thiab yuav tsum qheb lub qhov muag coj los kawm los xyaum cov me niam tsev uas nyob rau Vietnam no ne yom, ua tau hauj lwm zoo npaum li cas, yog li hais kws muaj pab pawg coob npaum li cas thiab lub neej hloov pauv tau mus deb npaum li cas na yom. Yog tias koj tsis los ua lag luam ces ib pem txwv tias koj tsis txawj yuav tuaj txog rau nram tej nroog tej qhov chaw uas zoo nkauj li no ib zaug li.